Дьокуускайга Уус Алдан улууһун күннэрэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ ааспыт сыл түмүгүн таһаардылар, инники былааннары торумнаатылар. Маны таһынан биир дойдулаахтара, биллиилээх общественнай-политическай деятель, учуонай, суруйааччы, суруналыыс Василий Никифоров Күлүмнүүр быйыл төрөөбүтэ 105 сылын үрдүк тэрээһиннээхтик ыытарга сорук туруоруннулар. Улуус күннэрэ республика салайар эйгэтигэр үлэлиир уонна билигин үлэлээн хамсаан олорор улууспут салалтатын, тэрилтэлэр салайааччыларын уонна нэһилиэк баһылыктарын сүбэ мунньаҕыттан саҕаланна. Көрсүһүүгэ бүттүүн дойду үрдүнэн ыытыллар политикаҕа тиийэ тыын боппуруостарга кэпсэтии буолла. Салалта өттүттэн сүбэ-ама бэрилиннэ, инникитин өссө да бииргэ үлэлэһэргэ бэлэмнэрин биллэрдилэр. Бу тэрээһин үөрүүлээх чааһыгар Уус Алдантан төрүттээх итиэннэ иккис дойду оҥостубут дьоһун дьон мустан, бэртээхэй сынньалаҥ киэһэтин атаардылар, эрчимнээх эдэр саастарын ахтан-санаан аастылар. Уус Алдан ыла иккис төрөөбүт дойдум курдук саныыбын. Хаамай эдэр сааһым барытын ааста. 31 сыл үлэ диэн этэргэ пенсия тахсыахпар диэн үлэлээн кэллим. Уоннаттан Уус Алдан дьонун миигин сөбүлээн кадр оҥостон иитэн такайан таһаарбыттарыгар махталбын эрэ тиэрдэр буолла. Биир долгутуулаах түгэнинэн улууска үтүмэн суолталаах уһун сыралаах үлэлээх үлэһит бастыҥнарыгар Государственнай премия лауреаттарыгар сүгүрүйэн туран ытыс күүстээх доҕуһуолунан махтал тыллара ананнылар. Итиэннэ ааспыт сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэлээҕинэн биллэриллибит лауреаттары эҕэрдэлээтилэр. Бу улахан награда. Оттон нэһилиэктэн бастыҥ, улууска бастыҥ үлэһит буоллаҕым дьэ. Никитер онтон бу өссө даҕаны үлэлиэм нэһилиэкпэр. Уонна бу саҥа бу босхо босхога бесплатный гектар сокуон киирбитинэн онно күүскэ үлэлэһиэхтээхпит. Сирдэрбитин барытын үллэрэн олохтоохтор бары сирдээх буолларын туһугар. Ааспыт 2015 сыл улууска предпринимательство сыла түмүктэннэ. Онтон үүммүт сылга биллиилээх общественнай-политическай деятель Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүтэ 105 сылыгар аналлаах сыл биллэриллибитин дьон-сэргэ сэргии үөрэ көрүстүлэр. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.